Teeme ise ka siin natukene. Teeme ise ka, jah. Paneme valus natuke suuremaks. Vaatame, mida 10 kirjutuse teeb ja siis lähme edasi. Siis mõtleme siis edasi. Siis peaks tulema võit. Jaa, tõesti Reimai võitis siis ära eile turniiri ja see lisaväärtusena oli pandud juurde siis terve aasta online turniiride sisse ostud, mis on oma väärtuses vist kuskil juba 600 euro. 600 euro, jah, kui 55 on 55 korrutatud 12-ga, jah. Aga palju põhivõit oli, seda ma ei teagi. 2000 ligi minu mõnest. Ligi 2000. Dollarit, aga ikkagi väga vinge esitus oli. Võt. Ja siin nagu ütleb ka, et oleme siin igas suure juttu kui kinnisvara ärikud, noin, aga näe, tuleb aus passate pealinnal Reima ja asub täitma pealinnal, jah. Kui, mis see boonus? Nii, kuule, oota. Pane üks veel. Pane nüüd see üks boonusmärk veel. No tõesti, jah. Kui see juba niimoodi... Kui sa niimoodi jagamiseks läks, pane ära. No tuli. Ja veel üks. Täitsa niimoodi randomilt lihtsalt, jah. Okei, ei, aga peab rahul olema. 100 eurot juba võitu, jah. Olete käivitanud free spinni, oodatud, nii, ja mis me valime? Oot, expanding, mystery, muutlikkus. 10, 12, 6. Noh, see on see muutlikkuse taset, näitavad need. Ma tahaks keskelt. Ma läheks ka keskelt kaudu. Noh, sini öeldakse, oota. Oota. Põde ütleb, siin mis teised arvad? Ole, äkki lubaks rahabossil valida. Oo, oh, jaa. Jaa, ära rahaboss, et see kord on ainult võimalus. Teie kui siis Reimai, teil on võimalik siis. Endine rahaboss ütleb, et see siin ehk mystery, aga ootame Reimhaid. Aga ootame nüüd rahaboss Reimhaid, kellel on kodus 7 passatit. Mm-hmm. Et palun ütle ka sinine, siis me saame valida sinise, kui ütled midagi muu valik, siis valime seda. Mystery, jääb sinine. No selge. 7 passatit on iga päeva jaoks esmaspäevast pühapäevani on üks passat, millega ta sõidab. Aga vaata, kui see on nii endistel kui värsketel rahabossidel on ühine mõtlemine. Riski ja võida suuret võtta. Need on need mehed. Seda siis saadakse rahabossiks. Ega ilma asjata raha koju ei tule. Ei tule. Peadki riske võtma eluse. Nii, sticky mystery sümbol. Emad ja seda tuleb palju. Loodame. Oi, kui palju seda tuleb. No üks on juba olemas. Ainult stickid, see tähendab... Ei, mis see? Aha. Need jäävad sinna, need kohad on kohe... Okei, nüüd oleks vaja sinna teise... Jääb ta koht pihta ka läheks. Teise riili peale seda saada, jah. No... Mis asja on? Muuda nüüd kuningatest. See esimene. No nii, siit tuleb midagi. Selles klambri vahemikus on nad stikki. Tavai, teises riilis on olemas. Oot. Ja nüüd emandateks. Ei, nüüd ka mingiks selleks. Maasideks. Maasideks. Ai, kurad, kõrjalist ei olnud ees. No nii, banaanid või sigareti karp. Või no, kas või poisid? No see on hea, ma arvan. See on hea, ma arvan. Tabung! Korralikult, loe kiiresti, loe kiiresti. Oh, keri, mega võitra, meetra, 270, no näed, opstik. Aga rea saab täis, siis saab spinne juurde, okei. Aga tuli rida täis, jah? Ei, nii ülevalt. Aga ülevalt, nagu... Vai, nüüd tuld pudeliteks. Rida tuld. Pudelid või banaanid? No ässad on palju. Vaada, siit on 60 ikkane. Rohkem. Mis asja poeks nii palju arvatagi? Korralikult hakkas printima, nii palju viimane, ei kõik. Aga see oli kõik. Okei. Siga mõru maitse, et ei tulnud tonnigi, aga kas tuli kaks Reimhai rahabossi? Vaatame, eks siis see peaks olema 702 eurot. On! Kaks rahabossi, kaks Reimhaid pange siia. Aga see mõru maitse, et ei tulnud tonnigi. Vaatame. See on päris lahe. No nii, tuleb. Ai, kurat, okei. No nii, ma panen. Päris huvitav, niimoodi kohe kütab nagu neid kahesid neid, jah? See oleks päris hea. Pane üks keerutus veel, äkki see keegi teada. Äkki Tarmu Tammerki kuule, äkki. Pühapäev. Ootake, tee siis juba vanaema oma. See vanaema kümnes, jah? Vaata, sakis teid, Tarmu ei kuule. No jah, olemegi mängust läinud. Vanaema oma vist isegi võib teha. Ja juba ahkusime mängust siin, jah. Kurat, ossu, kurat. Kuidas see nüüd juhkus kogama? Vaikselt, nii, oota, mis ei meie või siin on.